dia barang yang saya maksudkan tuh. Dan baby hurt shipping. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama dengan saya Bri Torani, BT Motovlogger Negeri Demo Bayu, akan berkongsi sedikit barang yang baru saja saya terima. Apakah barang itu? Jom kita lihat. Baik, inilah barang yang saya kongsikan kepada Anda semua, yang saya baru beli kemarin di Shopee dan baru terima tadilah. Jadi kita buka dululah apakah barang ini. Oke, sebelum itu saya mau gambar juga nih barangnya. YouTube. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, barang ini saya order di dalam Malaysia juga, bukan overseas. So packaging dia letak macam ni lah, supaya tidak kantak-kantak. Bagus dia punya packing dia bagus, memang safety lah, safety habis. Oke, ini dia punya plastik lah. Nampak tadi macam kotak itu cuma besar, rupanya dalam itu ada apa namanya itu, seal A. Kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Inilah dia, Fetal Doppler Kofo. Oke, untuk yang ibu-ibu mengandung punya, untuk ibu-ibu mengandung, untuk cek denyutan baby ataupun bayi yang ada di dalam kandungan. Kita buka apa yang ada di dalam, kita unboxing, kira macam perkongsian hari ini tentang unboxing lah. Oke, apa yang ada di dalam. Oke, dia bagi apa ini, kertas nih, lepas itu dia bagi manual, buku manual. Oke, kalau kita lihat di sini semuanya tulisan Cina, lepas ada Inggris kan enggak? Oke, dah ada Inggris. Oke, dia bagi kita kasih asing. Dia bagi inilah barang nih. Pink color. Dia bagi bateri 2. Oke, lepas itu dia bagi ini, apa ini, macam handphone. Oke, dan ini boleh buka nih rasanya. Dia boleh buka. Terus itu barang nih, ya untuk umumnya. Terus dia masuk sini. Oke. Ini lihat bateri. Macam kata itu Oke, bateri. Nanti bateri. bilang nanti. Ini bateri, buka. Abang mau buka. Buka bateri. Buka bateri. Ada bateri buka lah. Oke, saya punya taring buka bateri. Aduh, bateri jatuh situ. Oke. Lepas. Tutup, tarik. Bismillah. Kena on. Dapat sudah on. Cepat. Umi ada sudah. Kita cek dulu betul kan enggak.
Coba dalam mulut. Tak boleh. Kotor nanti. Nah, kotor. Abah beli kah tuh? Abah beli. Apa beli? Oh, dari mana Abah beli? Di kedai. Enggak, di kedai. Oh, Ini dia punya speaker lah. Speaker ini dia punya. Tengok dia ada bunyi. Oke. Dia ada digital, ada color, warna hijau, kan? Denyutan nih, ada luceng lagi. Ada bateri. Jadi saya rasa video sampai di sini saja dulu perkongsian. Mana-mana yang ibu mengandung tuh tahu dah apakah fungsi barang nih. Cuma dia tidak sertakan gel lah, mungkin gel dia buyer sendiri belilah ataupun pakai minyak zaitun ke apakah kan. Oke. Itu saja, terima kasih. Jumpa lagi, jangan lupa untuk subscribe, like, share dan juga komen. Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Kasih op ya. Karena lama-lama.